Ŋäth nyimandun ni Mɛr Yaŋ Dɔw Pal ji̱ ram pay ŋä guɔ̱ɔ̱r ca la Mɛr Nyan Dɔw. Ŋäth nyadun kä Nuɔri. Wanɛ mɛ bä bɛ raar kɛ lat dee dan ɛ lät kɔn ɛ thiaŋ. Ce̱tkɛ min ciaŋ nɛn kɛ gua̱th duŋ ti nan te kɔn kä celebration kɛ min ci rɔ la rɛy dhɔaran kä Pajut. Ala tin kɔn ci tuɔɔk thi̱n tin go̱r kɛ liɛŋ rɛydiɛn amäni tin kɔn tin wee cikɛ ciɛ gua̱a̱rdiɛn ɛ täämɛ kɛ bi na bä kɛ ruac bä luny kä yɛ yɔɔk kɛ thiaŋ kä kɔn kɛ thaak ni kɔn, kɛ thaak thiaŋ kä Africa. Kä dɔŋ mi wee wä kään bä kä dɔŋ bä luny kä yɛ run ɛ täämɛ kua ben gua̱a̱th ɛmɛ kɛ lat dee dan ɛ te nhiamdan. Yɛn nɛy diaal tin kɔn i̱ cal kɛn i̱ tin a ti la yɛn a guur. Before a kan wä rɛy lan an go̱rɛ ɣöö bä lar kɔn ɛn ɣöö lar yɛ ɣöö gaat kɔn tëë kɔn dee ca moc kɛ buɔt pan ɛ jɛ kä Pajut tin bä kulɛ bä raar kä ruac jɛ kɛ kui̱diɛn ɛ täämɛ. Cikɛ ba kä mal, cikɛ ba kä mal la ɣöö yiëëkiɛn ka thi̱n bɛny ni buɔt. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ jɛ nan bä tuɔɔn i̱ riet kä. Wanɛ mɛ luɔ̱nyɛ raar kɛ duun fundraising kä yɛ yɛn i̱ ti na ce̱tkɛ mɛ ca lar yɛ pan ɛn ɣöö ɣän tɛkɛ fundraising mi cɛ nɔ raar. Mi la emergency fundraising kɛ jɛn kui̱ gan da̱ŋ bä kɛl tin kɔn in cia nɛn kä social media. Kä dɔ̱ŋ ci tha̱a̱ŋ kun ŋa̱c in ɣöö jɛn ca waŋ rɛy dhɔran kä Pajut. Duel wal nan ca na ca kä naŋ thi̱n, nɛy ti kɔn lat kɛ ilacɛ kɛn kɛ kɔn. Ɛn bä lar yɛ kɛ kui̱ kä tin diaal kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn. Ŋän ba raar la Nyan Dɔw Pal community la community lɔkä. Tɛ lät kɛ kui̱ dhɔaar kɛɛliw. Tɛ lät kɛ kui̱ dhɔaar kɛɛliw. Ɣän ca ŋäc cɔl ɛ family kɛ nɛy tëë kɔn tëë nɛn yɛn kɛ tëë te piny. Kɛn diaal kɛ gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat cieŋ dhɔran gua̱n ca ŋä dap thi̱n. Mun ni ɣöö jɛn ca ŋä cɔl ɛ family kɔlɛ bä raar kä yɛ yɛn mänä kä diaal tin kɔn go̱r yɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö go̱r ɛ luäk kä yɛ. Tëë kɛ nɛy ti ci ben ti cop ti ca luäkdiɛn ca tetdiɛn ca riek kɛn lar ɛ kɛ tɛth lɔaac kä kɔn family kɛɛliw lä nɛy kɛ tɛth lɔaac kä go̱r ɛ jɛ bia kä liŋ ba yɛn Nuɔri. Kɛ ɣöö kɛn cakɛ yio̱o̱k kɛn ci nɛy kɛ receive tin ca guil ɛ gaatkiɛn. Gaatkiɛn ɛ kɔn te rɛy duel wal ci a yiɛni. Bä ciötkiɛn bä kɛ ciöl yɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä yɔm mi wa wä thuɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ mɛ nɛn yɛn ɛ cä bi mɛ ca lath ɛ kɛ bi lɛrä. Bi miɛth ɛmɛ gi miɛth lɛrä bia nɛn dɔk nyaŋ jɛ nɛn dɔk go̱o̱dɛ jɛ nɛn. Loni wä jɛn ca lath go̱o̱rɛ jɛ bä bɛ ruac kɛ kui̱ mi kɛ riet ti tɔt, te bä lar gaa lɛrä. Bä tɛth lɔcdä ba bä lar gaa lɛrä. Tin kɔn in ci bɛ raar kä bä ruac bä kɛ ta̱a̱ nan a te rɛy dhɔaran kä Bentiu. Kɛ thokdä kɛ ciöt kɛ fundraising kä nɛy ti̱ti̱ tin kɔn tin ca tetdiɛn ca jɛ riɛk kɛn. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn ɛ guɔ̱ɔ̱rä ɣä kä kanɛ ga lam ni kun in nɛy ti naath diaal te kɔn kɛ damandan kɛl. Rɛy dhɔaran kä Nuer community mi te rɛy dhɔar kä UK ciötdɛ cɔalɛ Muc Both. Muc Both cɛ yio̱w ti 100. Yio̱w ti 100 GBP cɛ kɛ ja̱. Yio̱w ti 100 GBP cɛ kɛ ja̱. Ci lɔcdä tɛth brother, ma Muc Both. A gat kɛl kä Lɛr County. Ci lɔcdä tɛth kɛ support ci ŋun as a family. Ci lɔcdä tɛth as a nyimuɔr mi lät kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär mi ci support. Wec in tɔ̱ cɛ tekɛ ram kɛl mi ci ben thi̱n. Ci lɔcdä tɛth kɛ support nan ci ŋun brother ma Muc cakɛ yio̱k ku cakɛ receive. Gua̱th nan ci kɛ jakä thi̱n ci message diɛn cɛ ben kä ca ŋä jiök wee jɛn puɔ̱nydɛ cakɛ receive kä ci lɔcdä tɛth bi Kuoth malä bɛ te du bɛ rɛp. Ma Muc ɛ ram kɛl mi ci nɛ ci cɛ nɛ guil kɔn ji̱ family. Te kɔn kɛ gatdan kä dhɔran kä US jɛn cɔalɛ Mɔk. Dhɔran bä, gatdan rɛy dhɔran Rol Jakir. Damandan rɛy dhɔran Rol Jakir. Cɔalɛ Mɔk Kɔŋ Dak, cɔalɛ Mɔk Kɔŋ Dak. Brother Mɔk Kɔŋ Dak ci lɔcdä tɛth as a nyimuɔr mi la̱t kɛ ji̱ kɛɛl mi ci ji̱ thiec. Kɛ ɣöö mi la̱t kɔn a gua̱a̱th ɛmɛ ciɛ riɛk da̱ŋ Nyan Dɔw Pal riɛkdan cɛ yini ɣöö riɛkdu. Kɛ kui̱ gaan muɔɔri ti kɔn te rɛy duel wal kä ciɛ liŋ kä kɛɛl ci lɔcdä tɛth ci yio̱w ti 100 US dollar. Jɛn bɛ kɛ ja̱a̱run. Brother Mɔk yio̱w ti 100 US dollar bɛ kɛ ja̱a̱run. Ala ɣöö jɛn ci lɔcdä cɛ tɛth kɔn family. Te kɔn kɛ nyimandan kä nyadan bä mi la gɛ cieŋ kɛɛl kɛ ɣä. Nyimandan ni Mary Nyɛtuɔr Yen. Cɔalɛ Mary Yen. Mary Nyɛtuɔr Yen cɛ yio̱w ti 50 Canadian dollars. Jɛn cɛ kɛ lar. Kä diɛw jɛ cɛ kɛ jakä ram nan ɛn käp yio̱w bä. Mi luni ɣöö Mary ci lɔcdä cɛ tɛth big sis ce̱tkɛ mi la lätdi ni ciaŋ. Ciɛ tukdu kɛ jɛ. Ŋa̱c jɛ ɣöö community dan mi tɛmɛ ci tuɔɔk thi̱n la lätdi. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣän as a family. Kä tin ci gaan mɔɔri ci kɛ guil ci lɔcdä cɛ tɛth. Yio̱w ti 50 cɛ kɛ ja̱. Te kɔn kɛ gatdan mi duŋ tin mi pa jiɛɛn kɛ lɔc lat kä jɛ. Kɛ ɣöö jɛ nhɔk jɛ ɣöö mun ɛmɔ mun dɛ kä kɛ gaan mani tɔrɔ cɛ dɔma idɛ kɛl cɛ ŋun. Kɛ ɣöö cɛ liŋ ci gaan man ci kɛ tɔɔy. Däman nan ɛmɔ cɔalɛ Tɛth Lɔc Pal Kueth, Tɛth Lɔc Pal Kueth cɛ yio̱w ti 50 GBP cɛ kɛ ja̱. Yio̱w ti 50 GBP cɛ kɛ ja̱. So yio̱w tɔ̱tɔ̱ ci dämandan ni Tɛth Lɔc cɛ kɛ ja̱, Tɛth Lɔc ci lɔcdä tɛth as a family. Kä ci lɔcdä tɛth bä gat Bor Cäär, ci lɔcdä tɛth dear brother. Kɛ min ci lat kɛ ɣöö jɛn. Ci gaat mɔɔri ci kɛ guil kä jɛn a kualɛ cɔl kɔn ɛn ɛmɔ min cɔal kɛ ŋäk kɛn ɣöö ba dɔɔdɛ yuɔr piny. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö ni ciek wä ca ŋä dap kɛɛl kɛ kɛ ca ji̱ dap kɛɛl kɛ kɛ duŋ ti waŋ köödi li̱w kɛɛl kɛ kɛ. Ci lɔcdä tɛth dear brother kɛ min ci lät kä ɣä kɛ ɣöö ci ŋä support. Wanɛ mɛ te kɔn kɛ gatdan gat nyaada pa̱ny kɔn nɛy tin kɔn cɔal kɛ gaat Bor Cäär. Cɛ lar ɣöö mi ci na̱rä kä cikɛ waaŋ kä te yiëëkiɛn tekɛ tɛk kä bä kui̱dä ba lat. Ciötdɛ cɔal ɛ Tut Puɔy Ruay, Tut Puɔy Ruay. Tut Puɔy Ruay, sorry, Tut Puɔy Ruay. Jɛn na gat Nyalɔɔkä jɛn ca dap ro̱l gan Kiir ka Kiir. Mi luɔ̱n ɣöö jɛn cɛ yio̱o̱k kɛ ti 100 kɛnɛ man dhɔaarɛ ni nyɛ dak puɔr rot. Yio̱o̱k kɛn ti 100 Australian dollar jɛn cɛ kɛ Japan but diɛw jɛ cɛ tekɛ delay mɛn kän kɛ ni cop rɛy. Cɛ ŋä jɛ kä receipt diɛn but ram ɛnan cɛ jɛ kä yio̱o̱k jɛn kɛn yio̱o̱k kɛn kɛn receipt. Ŋuɔ̱t dɛ wee kɛn ka dup ɛn yio̱o̱k di ciek kɛ yio̱o̱k tɔ̱tɔ̱. Ti ti kɛ kɛn nɛy ti kɔn ɛ ci ben nɛy ti kɔn ɛ ca rɔ̱diɛn lar. Nɛy ti kɔn ɛ te kä on sending tin jakä yio̱o̱kiɛn kɛnɛ nɛy ti kɔn ɛ ci yio̱o̱kiɛn cikɛ cop yio̱o̱k ti kɔn ɛ ci cop ɛ täämɛ te ruac thokdanɛ. Kɛ yio̱o̱k dämandan ni Mamuc Buth, yio̱o̱k dämandan ni Mamuc Buth rɛy dhɔaar kä Lɛr County. Mamuc Buth rɛy dhɔaar kä Lɛr County cɛ yio̱o̱k ti 100. Wec mi cɔal kɛ UK yio̱o̱k ti 100. Wec mi cɔal kɛ UK cɛ kä ja̱. Ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca report ɛ ram nan cɛ kɛ receive ɛ jɛn cɛ kɛ receive ɛ la yio̱o̱k ti 16,100 Kenyan shilling. So jɛ ruac nan cɛ lat ɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ ɣöö jɛn jakä kɛ kɛ M-Pesa. Jakä kɛ kɛ M-Pesa ɣän thilɛ ŋa account ŋuɔ̱t ɛ la ɣöö ɣän ram mi niɛw ŋä yɛn ɛ ɣöö wec ɛmɛ mi ci ben thi̱n. La go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ba yi kɔn moc kɛ warɛgakni bi account bɛ kulɛ ben. Jɛn jakä kɛ kä nyimaar ram mi di̱i̱t rɛy wec kä Kenya. Jɛn ram nan jakä kä yio̱o̱k bɛ kulɛ jakä dhɔɔl. Gua̱n tekɛ thi̱n. So ruac mɛ jɛn an go̱o̱rä ba lar kɔn kä ci lɔcdä cɛ tɛth as a Nuer community ŋuɔ̱tdä kä mi ta̱a̱ ciötdä. Nɛy da̱ŋ bäkɛl diaal kɔn in tekɛ buɔ̱ɔ̱t rɛy duaar gua̱a̱th ɛmɔ cɛ tetda cɛ riay as a family. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na ta̱a̱ kɛ fundraising mi latdä yɛn nɛy diaal kɔn la yɛn a go̱o̱r gua̱a̱th ɛmɛ. Mi tɛɛkɛ mi ti kɛ mi ci luäŋ mi ti kɛ $10 ti kɛ $5 cä luäk ca cɔl. Ŋän Nyandɔw cä luäk ca cɔl. Kɛ ɣöö cä bi luäŋ kɛ lɛn ŋän kä ruaadä. So jɛn an nɔmɔ jɛn a bä tuɔɔn ɛ ruac ni kä kä jɛn a bä lar yɛ ɛ ɣöö kanɛ ka lam ni kuɔn kɛ ti̱ti̱ lät kɔn ti kɛ ti̱ti̱. Gua̱n ni jɛn ɛ ɣöö jɛn banɛ kɛ nyɔk kɛ mi liŋ kɔn kɛ kɛ gua̱th tɔt ɛ wëë kɛ ben nɔmɔ wëë tekɛ ram mɔ rɔ nyɔk kɛ bä raar bä bä raar. Tekɛ nɛy ti a dup ti jakä nyin kiɛn ɛ kɛn ti kän ni cop but ca rɔ̱diɛn promise ɛ ɣöö kɛn ba kä ja̱. Mi luɔ̱n ɛ ɣöö cä kɛ cɔl kɛɛl kɛ nɛy ti ciek kɛ nɛy ti̱ti̱ kɛ nɛy ti kɔn ɛ ci ben ŋän bä ben kä com mi nan ɛ go̱r ɛ wä bä ruac thi̱n. Ce̱tkɛ min ca lar yɛ ɣöö ɣän cä bä ruac kɛ min tuɔɔr i̱ dhɔran kä Pajut. But ci nɛ lar thank you. Ci nɛ kuoth ɛnan la kuoth ɛn ca kɔn kɔn ɛ ti naath. Ci nɛ lar tɛth lɔaac kɛ ɣöö mi cɛ raan ɛ dee luäŋ la kuoth a luäŋ. Mi la rɔ wanɛ mɔ kä Pajut ci ram raan ɛ dee luäŋ but ca luäŋ ɛ kuoth. Kɛ ɣöö cɛ gaat ti kɔn ti te gua̱a̱th ɛmɔ ka̱n yiëëkiɛn ka̱n kɛ tim. Mi tɛm mi ci dueer rɛy community kädan ɛ jɛn di same lian te kɔn rɛydɛ min dap kɔn ɛ kä. Gaat tɛ can dap kɛ 2013 tämɛ kɛn nyieny kɛ naath. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ cɛ bä bä raar ɛn tämɛ kɛ ti kɔn ci duer kɛnɛ ti kɔn ci wä ɛn ni ɣöö lar nɛ gaat Bor Cäär lar nɛ kɛ mabruk. Banɛ raar kä banɛ kɛ jiök congratulation kɛ min ca lat. Ma bi tuɔɔk ɔ yɔ bä luny raar kɛ kui̱ kɛ bä yɛ bä brief kɛ wä bia tekɛ ŋäc kɛ mi lɔ rɔ rɛ jam. Bi comdä ciɛ ta lɔac min di̱t ni jɛn bɛ wä kä Adɔk Bar bɛ wä kä Lɛr County. Min tɛth kɛ lɔcdɛ kɛ Lɛr jɛn ɛn ɛ ɣöö Lɛr ca patient ca ka̱n ɛ kɛn. Ci nɛy ti ŋuan ɛ kɛn cikɛ bä raar ri̱w nɛn ɛ diaal tɛ kɔn tɛ ruac cikɛ ben kɛ com kɛ go̱r kɛ bi gaat bikɛ ŋɛɛny. Ci nɛy ti ŋuan ɛ kɛn bɛ cikɛ bä raar ca riet i̱ jiɛ ca kɛ lat ɛ kɛn kä ci Lɛr cɛ biɛt kɛ kui̱ kä mi ciek ɣɔn bä i̱ jiök ɛn bia wä nhiam kɛ jɛn mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɣän Nyandɔw cä liak gaat Nuɔ̱ɔ̱ri cä i̱ support. Cäŋ ram mi la ja̱ŋ mi te kɛɛl kɛ kɔn mi la yɛn a nɛn tämɛ la ba raar kä ba lar ɣöö mi tɛk kɛ thuk duëël mi ŋuɔ̱t bitdä. Palɛ jɛ ta̱a̱dɛ. Go̱o̱r ni jɛ ba lar kɔn ɛ gɔaa ɣöö wur jäŋ min cɛ plan mi di̱i̱t kɛ kɔn. Cɛ plan ɛ ɣöö jɛn bɛ population nan bɛ reduce. Kä ni ti kɔn ba bar nä cikɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Kuɛ gaat ja̱a̱n kuɛ kɛ la gaŋ kɛ gaat kɔn te kɛɛl kɛ jɛ. Nɔmɔ kä ŋä bɛc lɔcdä kɛ jɛ. Cäŋ tɛk kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri mi ci mi̱eth a bath. Cä jɛ go̱o̱r ɛ ɣöö derɛ li̱w. Biɛ lar jɛn ɛ ɣöö bɛ li̱w. Ciɛ ma li̱w kɛn tämɛ rɛy lɔɔkä mɔ. Kɛn nɛy tëë kɔn tëë liŋ in kɛ ca juɔc kä Waat kä ca juɔc dhɔr mi cɔal kɛ Yuay. Jɛn kɛ kɛn nɛy tëë kɔn tëë kueth kɛ lɔw kɛ duundiɛn kɛ kɔr puɔ̱th ni ti cɔl kɛ bärɔw. Ɣöö di kɛ ɣöö kɛn lo̱k kɛ kɛ lo̱k gaan manikiɛn kɛ ɣöö kɛn ba kɛ yɔ̱a̱n ma ci na cikɛ ruac kɛ kɛ. Ci lɔw cikɛ ruac kɛ kɛ ca kɛ jiök wec gua̱a̱rä kɔn näk ɛ näk kɛn ji̱ käny ɛ lo̱k nɛy. Yɛn ɛ ti̱ti̱ ti kɔn kuɛ kumɛ kɛ support gɔn ɛ biarä woc biarä mat buɔɔk. Cikɛ lo̱k ɛn ɣöö ko̱r ɛ pan ɛ dan cäŋ ni mɛ bäkɛ bä li̱w thil ram ɛ bɛl kɛ te rɛy lɔkä. Kä cakɛ pa̱a̱r. Cärkɛ kɛ ja̱a̱ŋ ko̱ kɛn ca nhɔk kɛ ba gaan manikiɛn ba kɛ dua̱c mac. The same kä tha̱a̱ŋ counties ni kɔn ɛn te kɛl kɛ ti tekɛ gaat kɔn tin kɔn te kui̱ jäŋ. Mɛ lar jɛ ɣöö ŋän cä lia̱a̱ cä yɛ support. Ŋän cä lia̱a̱ cä yɛ support la ɣöö ɣän la wa support ni ram mi ciɛ Kuoth nhɔk ɣöö bɛ däman bɛ yɔ̱a̱n mac kɛ ɣöö kɛn ɛ ti diaal ɛ tɔ̱ yär kɛn ɛ gan manikiɛn mac. Cäŋ ni mɛ li̱w kɛ mɔ rɛy lɔɔkä cäŋ ɛ pan yär kɛn ɛ gan manikiɛn mac. Kɛn ɛ ti wa depend rɔɔdiɛn cäŋ ci raan cɛ lia̱a̱ cɛ wä jɛ thil ram mi tim jɛ. The same kä counties kɔn kɔ̱kiɛn. Mi lar a riet ɛmɛ ɣöö ɣän ci lɔcdä tɛth kɛ gaat dɔɔk ɣöö kɛn ca patient ca ka̱n. Ci kɛn tekɛ patient kɛ ɣöö kɛn kän kɛn ɛ go̱r ɣöö bikɛ yual kɛ ɣöö kɛn kueth kɛ kɛ ciɛ manikiɛn. Nobä bä kulɛ lar yɛ ca riet gɔw ca kɛ lat ɛ gat tɛ kɔn ɛ ci ruac. Kɛ ɣöö ɣän cä video ni kiɛn cä kɛ nɛn kä cä kɛ download kä cä kɛ share. Ruac yɛ cia lat yɛn gaat ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat dɔɔk tin kɔn i̱ cia rɔ declare kɛ ɣöö bia li̱w kɛɛl kɛ Nuäärä. Kä ŋäc nɛy bä a ɣöö community ciɛ puɔ̱nydɛ county nan i̱ cɔal kɛ Lɛr County. Ɛ duŋ kumɛ puc ca ka̱m kumɛ kɛ mal lɛ te rɛy wec kä Jinubä Sudan kɛ ɣöö ca riɛk dap thi̱n. But rɛydun ŋäc nɛy ɣöö kɛ yɛn Nuäärä. Kɔn duɔth na dee kɔ̱kiɛn tin kɔn ti la li̱ŋ kɛ ji̱th ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱th malä kä ŋäc kɔn ɛ canɛ te rɛy riɛk kä ca kɔn rɛy riɛk kɔn Nuääri. Ŋäc nɛy ɣöö county la county Lɛrä. Ciɛ dhɔr mi la dhɔr ja̱a̱ni a dhɔrun yɛn i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ Nuääri. Min bä kulɛ lar yɛ yɛn gaat tëë kɔn dee ci bä raar min bɛ kä ŋäraar la com min ka̱mɛ yɛ. Ɛn ɣöö cakɛ yɛ nɛn kä cia lar ɣöö ay ɣöö bi ba min te rɛydun cia ka̱m raar. Min ɣöö ram mi wä ŋot kɛ mi lar yɛ Lɛr County ci ji̱kɛ cikɛ wä ja̱a̱ŋ ci ram mi lɛl ɛ go̱r ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi Nuääri jal kɛɛl. A ram kɛl ɛnan ca jäkä kɔn kɔn i̱ ti kɔn go̱r kɛ jɛ ɣöö dee kɔn divide ci dee kɔn da̱a̱k kɔn Nuääri. Min bä lar yɛ riet dee dan nɛ cia lar rɛy jam. Kuɛ keep kɛ rɔ̱dun kɛɛl. Ɛn ɣöö kä gaat tin kɔn in lar kä jɛ tëë ca rɔ̱diɛn declare cɛ ŋɛ pan tëë ruacni kɛ thok Nuäärä thok naath mɛ ruac kɛ ŋämɛ. Tëë lar kä jɛ kɛn ɣöö jɛ ni kɔn i̱ cakɛ rɔ̱dɛ mat ku jäŋä. Bä yɛ nyɔk kɛ jiök wec gua̱a̱r ɣöö kanɛ pecɛ ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi ta̱yɛ ni betdä kɛ kɛ mi ka̱n yɛ yɔ̱a̱n mac ɛ kɛn cuarɛ kɛ yɔ̱a̱n mac ɛn ni ɣöö lar ni kɛ kɛ ce̱tkɛ min cia lar kɛ. Ɣöö ci nɛ yɛ go̱r rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Adɔk Baar. A rɔ̱diɛn wuɔc kɛ kɛ mal a rɔ̱diɛn mat kɛ kui̱diɛn. Bikɛ wä li̱w kɛɛl kɛ gaat tin kɔn tin liɛpkɛ. Cuarɛ gat dɔɔk cuarɛ jɛ duec mac kä cuarɛ Nuäär cuarɛ jɛ näk. Yɛn nɛy ti kɔn te kui̱ cuŋä cuarɛ gat dɔɔk cuarɛ jɛ yɔ̱ɔ̱n mac. Ɛ yɛ yɔ̱ɔ̱t ɛ mac ɛ jɛn mi wiaa wä yɔ̱ɔ̱n mac bia cuɔ̱nä. Ciɛ kɛ min ca lat ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ kɔn ca ti ca nɛmɛ ca guut ɛ kɛ. A jɛn nan dee ka̱m yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ yɛn nɛy ti kɔn ca kɛ ji̱ dhɔaar mi ca kɛ i̱ Lɛr County. Min cia lat ŋäc nɛy ti ŋuan nɛ ɣöö rɛydun tɛmɛ te thi̱n. Duŋdɛ ɣöö ɣän cä na jiök ɣöö nɛnɛ mi tɛkɛ mi ci tuɔɔk gua̱dɛdiɛn. Cuanɛ cu wee buth kɛ ji̱ raan mi yiëëni duɔ̱ɔ̱r la riaw. Kɛ ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r cɛ kɔn ŋɔ̱ɔ̱ŋ tɛkɛ tha̱a̱ŋ kɔn la bä raar kɛ pɛth bikɛ cu ruac ɣöö lar kɛ jɛ ci ŋak dual ci ŋak tënɛ kɛ go̱r kɛ ɣöö bɛ rɔɔdɛ rial raan mi ken rɔɔdɛ rial kä. La moc ji̱ kɛ ta̱thiir. Mɔ gɔaa lat kɛ tämɛ rɛy lɔɔkä mɔ go̱ci ji̱ kɛ ca guir kɛ. Duŋ mi ci lɔw la̱t ni ta̱a̱ mi ciek kɛ ta̱a̱dan ɛ kuëth kɛnɛ kɛ. Mëëdan ɛ te mëë te ji̱ käny te kɛ köör. Mëë tɛ̈r kɛ kɛ duany mëë jiök duany kɛ ŋu li̱w ɔmɔ kä ta̱a̱ thi̱n. Kä te yɛn thi̱n. Kɛ ɣöö thilɛ mi tekɛ kɛ mëëdan kä ka rɔ̱diɛn luäŋ kɛ mi rial kɛ rɔ̱diɛn kä thilɛ mi dee luäŋ kɛ län. Jɛ mɔnɛ tämɛ ɣöö ca rɔ̱diɛn guir a jɛ nan ci na mɔ ciɛ rial kä. The same kä yɛ. Yɛn gaat kɔn te wi̱i̱ kiɛ dɔ̱. Yɛn gaat kɔn te wi̱i̱ kiɛ dɔ̱ ŋäcnɛ yɛ kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn tin kɔn ti li̱ŋ kɛ ji̱th Nuääri. Kä tekɛ tɛr kɛ ɣöö dee Nuäär na Nuäär kɔn cieŋä nyandɛ wä pal mɛ ta̱a̱ kɛ tɛr kɛ ɣöö dee Nuäär li̱w kɛ tëë Nuäärä. Kɛ ɣöö lia̱a̱ Nuäärä cɛ ja̱ŋ moc kɛ nɔk mi cɔal i̱ ɣöö jɛn cɛ rietdɛ cɛ fulfill. Canɛ jɛ fulfill ɛmɛ nan go̱o̱rɛ ci plan dɛ cɛ pa̱a̱th kä cɛ jɛ go̱o̱r dee plan ja̱ŋ derɛ pa̱a̱th. Ŋän cä jɛ go̱r nɔ. Ŋa̱c jɛ puc ɣöö ca kɔn betray gaat kɔn. Ŋa̱c jɛ puc ɣöö ca gaat kɔn cɛ kɛ yut kɛ kuɛn. Riet dee lar kɛ Riek Machar ɣöö nɛnɛ bia rɔ loc ni kä bärɔw kamä da kɔn a wur mi cɔal kɛ kɔn ɛ Salva Kiir Mayardit. Kä kän mi nan go̱r kɔn kä ni cop. Cɛ rɛ kɛ riet dee lar kɛ Jesus. Mɛ jiök ɛ mäthdɛ ɣöö bi ŋä gaa ɛ kän ter man pal ya kän ɛ ni wa. Ciɛ jɛn muruni ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn ku yɛn ɛ la nɛn ɣöö ram mi ci jiɛɛn ca jɛ bɛl. Kɛ ɣöö kɔn canɛ te rɛy cuc kɛ gua̱a̱m ɛ bäär ram mi ci yut kɛ cuɔ̱c ca jɛ bɛl. Mi cɛ rɔɔdɛ wä ri̱t ala ɣöö jɛn inäk ɛ ji̱. Okay, ri̱t rɔ depend. But mi bitdɛ kɛ biɛtdɛ cu jɛ ni yɔ̱ɔ̱n mac ji̱ ji̱n. Kɛ ɣöö kɔn ɛn population ɛn ba reduce banɛ bɛy dɛ jɛ gua̱a̱m mɛ ben. Ci wä cɛ bɛc kä kɔn bɛc kä kɔn. Cuanɛ gat Nuäärä cuanɛ jɛ yɔ̱ɔ̱n mac mi känɛ kɔn yɔ̱ɔ̱n mac. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ cieny bɛ dee rɔɔdɛ ri̱t kɔn tämɛ duɔ̱ɔ̱r nɛn kä jɛ. Ma cɛ rɔmɛ tämɛ rɛy lɔɔkä mɔ wi̱c jɛ gua̱n ɛn bɛ pek thi̱n kän kɔn ɛn a ŋa̱c. Mun ni wä jɛn bɛ nɛy ti ŋuan kɛn bɛ kɛ mɔc kɛ ɣöp nɛy ti diaal dee kɔn dee guɛc kɛ jɛ kɛn mɛ ca riek ca yiɛn a canɛ thil buɔ̱m. Nɛy ti kɔn la thil liep kä wä la kuec kɛ jɛ ɣöö tɛkɛ mia̱th nhiam mi dɔ̱ŋ mi guɛc kɛ jɛ. Nɛy tin kɔn la pek kä wä dee duɔ̱ɔ̱r dee lat walɛ. Nɛy ti kɔn la pek kä wä la go̱r kɛ jɛ dee lat walɛ kä bɛ thuɔ̱k walɛ. Cuanɛ kɛ bɛl kɔn amɔ ta̱a̱dan kɔn Nuääri. Nuäär lo̱o̱ mi jäny. Nuäär la go̱r ni wä jɛn bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ thuk. So ɣän lar a gaat dɔak lar a yiɛt tɛth lɔaac kɛ ben ci ben kɛ yɛ raar kä ŋäc nɛy yɛ. Ŋäc nɛy yɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ min tekɛ ben ti wä ma wɛ wä mar. Bi gɔɔydɛ ba̱a̱y. Ciɛ kɛ ŋäc nyandɛ wä pal nan la ruac kɛ yɛ wanɛ mɛ kä media. Ka̱n baath kɛ min la rɔ kä Bentiu. Bentiu kä bä kɛl kɛɛliw. Palä ni dhɔr kɛl mi cɔal kɛ Mayɔm. Lakin tɛkɛ kuay ti tɔt kä Mayɔm tin ca lar ɛ history Nuääri tia kɛl kɛ kɔn bä. Mi luni wä Bentiu kä bärɔw kɛɛliw ŋa̱a̱th jɛ gua ɣöö ma bi tuɔɔk thi̱n ɛ kɔn ni̱n tia benä. Bi lo̱ckun bikɛ tɛth yɛn nɛy ti kɔn ci lo̱ckun cikɛ baar. Yɛn nɛy ti kɔn ruac kä media cä yɛ bɛl bä. Ciɛ jɛn kɛ ɣöö guic yɛn i̱ jɛ ɣöö mi cɛ cua tuɔɔk gua̱a̱mɛ mɛn i̱ gua̱a̱mɛ te rom thi̱n lakin. Kanɛ mi cua li ɣöö guir gua̱a̱n i̱ jɛn. Kanɛ mi cua li ɣöö guir gua̱a̱n i̱ jɛn. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn dee lar ɣöö ɣän ci lɔcdä cɛ tɛth kɛ gaat dɔak kä jɛ lath ɣä bi̱i̱dun kɛ jɛm. Nɛmɛ bi county kä dɔak ci lɔcdä tɛth kɛ min cia lat Greenland ci lɔcdä cɛ tɛth kɛ min cia lat. An wiaa kɛ wä ninɔ lakin riet dee cia lar ɛ jiök yɛn gat guurun. Ɛ ɣöö ji̱n mi ci ku kac raar ɛ ciɛ ku lat i̱ Salva Kiir Mayardit ɣöö yiɛɛr rɛy lɛrä. Kurɛ nhiam. Riet dee dan nɔ jɛ lɔŋ ci lɔcdä tɛth kɛ jɛ lɔŋ wec gua̱a̱r. Wiaa kɛ jɛ, wiaa kɛ wä nhiam kɛ jɛ riet mi ciek kɛ ɣöö nɔ jiök kɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ɛ kɛ wä nhiam. Ma bikɛ kulɛ lo̱k kɛ wä nhiam ɔ. Ey. Mi kuɛ wä töl thuɔɔr thilɛ ram ba lɛ bɛl thilɛ ram bi ŋak lɛ ciɛn. Ciɛ jɛn. Ka̱n gaat ti kɔn dee li̱w nyin tiɛni diaal kɔn dee li̱w. Ɛn pan nɛy mi cia continue nɛy la ɣöö ci gaak ni yɛn. A kän yɛn kɔc lɔc ka̱n yɛn nɛy ti kɔn te kui̱ cuŋä. A kän yɛn kɔc lɔc ka̱n yɛn nɛy ti kɔn te kui̱ cuŋä tämɛ den te gaat wan den lost. Kä mi cikɛ li̱w ka̱n gaat kɔn nyin tiɛni kɔn ti kɔn dee raar yɛ da̱a̱n. Thok ruac mɛ jɛn an go̱rä ba lar yɛ ɛn ɣöö kɔn cuanɛ ruac. Cuanɛ pɛth kɛ mi lät kɔn ɛ kɛ pɛth i̱ bɛ ŋa̱l cop guäth thilɛ mi la̱t kɛ pɛth mi la gɔaa. Gɔaa ni jɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r ba thiec. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn go̱rä ba ka̱m raar kɛ kui̱ coma dhɔran kä Lɛr County kä yɛn ɛ diaal kɔn la ruac kɛ ɣöö ci lɔcdun cɛ baak. Ɛ jɛ rietdun ɛ min cia nɛn kɔn ma lät kɔn kä media cuarɛ ja guɛy yiëë mi tɔt. Tëë kɔn kɛ mi thiec ni ti powerful ti cɔp kɛ nɛ kɔn kɛ. Ciɛ jɛn mi luni ɣöö mi ruac kä media ŋäcni wä liɛŋ kɛ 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 ni ti kɔn kɛ kɔn ruac ɛ kui̱diɛn. Yɛn gaat diaal tëë kɔn dee cia mi thiec mi gɔaa cia thop ɛ kɛn cia gaat dɔɔk cia kɔk ka̱m raar ɣöö ca rɔ wä nyuɔ̱th yɛ. Ca rɔ nyuɔ̱th yɛ. Ca rɔ nyuɔ̱th yɛ in a good way. Ɛ ci ma ɣöö bikɛ bä raar bä kɛ kɔn i̱ ti ca kueth kän kɛ complain. Ci ben kɛ raar kɛ jiök kɛ yɛ ɣöö yɛn i̱ ti kɔn dee lɔcdun cunä tëëkɛ mi lɛ nɛy ni. An kuanɛ kɛ lip. Kuanɛ Bentiu lip, Bentiu kɛɛliw liɛm nɛ jɛ. Bentiu kɛɛliw liɛm nɛ jɛ. Ŋa̱a̱th mi te rɛy lëëk ni nyɛl thia̱a̱ŋ. In ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bä rɔɔdɛ käp ni kä lëëk juɔl amäni ni wi̱i̱ kiɛɛr dɔ̱. Bi gua̱a̱th bɛ ben kɛ kui̱ kä ba gan manikiɛn ba kä luɔk cɛ bi nan. Lakin kuanɛ biɛt kɔn i̱ ti kɔn ruac canɛ ŋa̱c i̱ ɣöö tɛm mi lɛ rɔɔdɛ. Kuɛ a tekɛ nen kɛ mi lɛ rɔɔdɛ. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ba kam kɔn ɛn täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ tiɛn pla ɣöö ta̱a̱ kɛ fundraising cä ciötdɛ la nyandɔw. Cä ciötdɛ la nyandɔw. Wec lɔɔkä kɛɛliw ja lät kɛ kui̱ gan kɛ ti kɔn cɛ tekɛ mi cɛ ci riɛk kɛ jɛ. Lakin mi te wanɛ mɔ di̱tdɛ. Gɔaa bɛ wee ji̱ raan kɛ cieŋ bi ben ca ŋä cɔl, ca ŋä cɔl cäŋ. Ca ŋä jiɔ nyandɔw bi duɔ̱ɔ̱r biɛ lat cä kui̱dä mi latdä la ɣän ca lat bat ca ŋä nyan. Kɛ nɛy da̱ŋ bäkɛl diaal kɔn nɛn yɛn pua̱nykiɛn kukä la pɛri. Ka rɛy duel wal bi yɛn ti kɔn kualɛ rieth ni pua̱nykiɛn. Wäl ɛnan ɛ yier kɛnɛ pua̱nykiɛn ti diaal kɔn kɛ ŋäc kɔn ɛ ɣöö wur jäŋ ɛ dual ɛn ci tekɛ jɛ cɛ lɔcdɛ la̱a̱ni ni kä ɣöö jɛn bɛ tuuk kɛ mäni ji̱ UN. Which is kɛl mi ci kɔn kɛɛr thi̱n bä. Mëëdan ɛ la tey kɔn i̱ wal la tɛr kɔn i̱ ko̱r kɔn nuɛri kä thilɛ kɔn duel wal kä tiek kɔn. Ciɛ jɛn cɛ däk kuamɛ ci Kuoth kɔn da̱a̱k cɛ tha̱a̱ŋ kɔn nööŋ ro̱l ka wa̱i̱ni mi tekɛ yom mëëni ti lät kɔn thi̱n. Banɛ la̱t. So nɛy tin kɔn ɛ cɛ tuuk la ji̱ UN ti kɔn ɛ cɛ tuuk do̱ran kɛɛliw. Kä kɛn ji̱ duel wal kɔn ɛ kua kɔn lɛ luäk kɛn i̱ kɛ ɣöö banɛ cuc bat bɛ nɛn ŋuɔ̱t ɛ still. Ram mi wä li̱w kɛ wä jɛn i̱ kɛn ɛ wäl kɛn ɛ jɛ bɛ wä ba pa̱a̱r kɛ gat mi ca nɛ waŋ ko̱r ci nɛy ci kɔn diɛɛr. Ɛ dual kä jɛ nɔmɔ kä ŋuɔ̱t ɛ ti diɛɛr bɛ kɛ bath jɛ. So kɛ ɣöö kɔn tɛkɛ miath nhiamdan mi lät kɔn i̱ jɛ buɔ̱m nɛ tet. Buɔ̱m nɛ tet. Dee rat dee diɛn a wi̱i̱ tämɛ Mary Nyandɔw ɛ yɔ̱ŋ Mary Nyandɔw. No, ciɛ jɛn. Duŋ ta̱a̱ waŋ köör ca lar ɛ ɣöö dee mac duec kɛɛl kɛ dhɔɔl. Mi tɛkɛ ram mi ca ni dee bal piny. Ciɛ jɛn. Kä mi tɛkɛ ram mi ca moc kɛ buɔ̱t dee jɛ nɛn kɛ waŋdä. A jɛn corona mɛ tɛɛr mäni ji̱n bɛ bum ni tet. Gua̱a̱ ti̱ti̱ nɔ. Ci ji̱n ɛ ciek ɛ walɛ la guur rɔɔdɛ kɔ bɛ wiee kɛ kɔn män ti canɛ ca kɔn dap rɛy köör kä canɛ köör bɛ dap kä. Ɛn nɛmɛ jɛn ɛn bi kɔn kulɛ moc kɛ pen ti bi tik. Mën ni ɣöö mi li̱w cɔw kɔn today. Ɛ buɔ̱m nɛ tet kɔn riɛn. Ɛ ciek rɔɔdɛ ci gul ɛ bi wiee ni jɛn ɛ ni ɣöö ji̱n mɛ ba lar ji̱ gɔaa. Wiee ni kɛ wiee mi ala ɣöö thali kɔn. Okay. Guil kɛ. Wayni diaal kɔn tekɛ thi̱n. A jɛ lat danɔ nɔmɔ mi banɛ lat. Tɛkɛ ram mi ci comment mi nan mi ci ŋä jiön ɛnɛ. I̱ ca lia̱a̱ ca jɛ kua celebrate ba celebrate. Ko lia̱a̱ nan a li̱w kɛ gaan maari ciɛ lia̱a̱ buɔra. Mi nä gua̱a̱ri walɛ rɛy dhɔaara ciɛ lia̱a̱ buɔra. Okay. Kɛ nɛy ti gaŋ kɛ ni kuay kiɛn ɛ kɛn. Okay. Kɛ nɛy ti nyuɔ̱ɔ̱k kɛ ni jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö kɛn ca kä dap rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛ car mi go̱o̱r kɛn. Mi luni ɣöö jɛn ŋän I'm proud. I'm proud. Ji̱ ram ran ci comment cä kɛ lät ti ri kuecä kɛ ka̱n yɔ̱ŋ. Ciɛ ŋän yɔ̱ŋ. Lat dä kɛ kɛ wee jɛn ŋa̱c jɛ gɔaa wä nɛy ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ kuay ti kɔn kɛl kɛl kɔn te thi̱n ba ŋäc jakä wä bä la free. Ci ja̱ŋ a bi, ca̱ŋ a bi la̱t a jiäk a ja̱ŋ. Ci ja̱ŋ a bi la̱t a jiäk. Mi ta̱a̱ kɛ gat mi a tëëk kɛ ni̱n ti a ben bi tëëkdɛ bɛ gɔaa. Wut la dap kä jɛ kööp bi li̱w. Wun a maar diaal kɔn ci li̱w today. Cä kɛ bi pa̱r mer. Cä kɛ bi pa̱r mer. Cä kɛ bi pa̱r mer. Kɔ ŋa̱c jɛ gɔaa wä li̱w ni wuni ti ca dap kɛ wuni ti buɔ̱m buɔ̱m. Amäni wur jäŋä lathɛ ji̱dɛ. Gua̱nan tëë thi̱n kä ŋa̱c jɛ gɔaa wä jɛn ba na col akɛn. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ liɛmä yɛ yɛn mä nuɔrä diɛ ti la lɔcdan a bath. Ti la lɔcdan a bath a thil ram a bath lɔcdɛ. Lanɛ bum kɛ kɛɛl kɛ gari. Buɔ̱m nɛ kɛɛl kɛ gari. So thank you so much. Ci riet kä cikɛ pɛn gua̱a̱th ma jɛn com a bɛ kɛ ŋa̱ raar dɔk nyaŋ. Ci lɔcdɛ tɛɛl kɛ min ciɛ la kä wiak kɛ wä nhiam ni nɔ. Ɛ yɛ ca puɔth ɛ ɣöö ba lar i̱ cɛ ŋa̱l tuɔɔk rɛy dhuaar. Ɛ yɛ ca puɔth ɛ ɣöö jɛn ba lar i̱ cɛ ŋa̱l tuɔɔk rɛy dhuaar. Gua̱a̱r ni jɛn ɛmɛ lät yɛn ɛ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Bɛ nɛ kɔn ti diɛn kulɛ käp Warap ca täth. Cɛ rɛ kɛ bo̱o̱r. An ma ɣöö bɛ tekɛ ti biɛ lar yɛn. Kä cɛ jɛ go̱r rɔy mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Kä ɣöö bi Warap bɛ kään bɛ thiet tëë yɛ bɛ ciek kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Unity State. Mëë ca lat mëë dan ca nyɔk kɛ loc piny. Ci wänä kä zero. Ba ɣöö ci ji̱ kɛ rɔ guiir. Guɛr rɔɔdun. Guɛr rɔɔdun. Guɛr rɔɔdun. Ŋäcnɛ mi lät yɛn. So ti̱ti̱ kɛn kɔn ba kam kɔn iti naath wanɛ kɛ wä nhiam ta̱a̱ kä fundraising luɔrɛ tetda. Ja̱a̱ŋä kä ŋa̱t kä duel ram mi tekɛ ŋa̱t kä mɛ tekɛ ji̱ mɔ. Mi tekɛ mi dee cam a gaat ku pälɛ. Käm ni ŋa luaŋä. Luaŋä kɛ gaat kɔn kɔn rɛy duel walɛ tɛmɛ. Kɔ jɛn ba kɔ go̱r wäl mi yier kɛ pua̱nykiɛn. Kä kɛn pua̱nykiɛn ba kɔ wä go̱r bi̱i̱n ɛn kualɛ rieth ni buɔt. Thank you so much. Bä rɔɔdä ga̱r raar Kuɔth malä te kɛɛl kɛ yɛ. Bä rɔ nyɔk kɛ bä raar iyɔ. Ciɛ manä kɔn ka preparation. Min go̱r rɔ bä lar yɛ mäth kɛ min ci rɔ lat rɛy duaran. Tɛkɛ gat kɛl. Mi ba cɔl i̱ jɛ ŋääk. Lɛ ɣöö bä ciötdɛ ba bɛ lat ilä. Bä bä raar bä rɔ loc ni kä wäl walɛ. Tëëkɛ gat kɛl mi ba cɔl i̱ jɛ ŋääk. Min kukɛ la wä ŋääk gua̱a̱ŋ kukɛ la wä mam kɛ thi̱n in ja̱a̱ŋ la wä ma wä wä ma yio̱w. Ama yio̱w. Ala ɣöö jɛ la wä kɛ ŋääk la wä ŋääk ni kɛ bɛ kɛ nyɔk kɛ ŋa̱a̱r rɛy. Kä diaal yut yɛn diaal ti ŋuan ni kɛn tɛmɛ te rɛy thokdan kä a tëëkɛ ca kä käp. Wurɛ ni ɣöö jɛn tɛmɛ puɔ̱ny ni bo̱r cär kɛl i̱ wa kɔn nyuɔrɛ kä mäth kɛ pi̱w. Gua̱a̱ bikɛ bä raar thi̱n i̱ yɔɔ bi bä bä rɛ nyɔk kɛ raar an jɛ man wuni. Bä rɛ nyɔk kɛ bä raar puɔ̱nydä. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ liɛp bä ŋa kɛ gua̱a̱r duŋ ti rɛ wɛ ben. Kuɔth mal te kɛɛl kɛ yɛ. Peace kɛ yɛn diaal.